Sejak 10 hari terakhir, sejumlah ternak milik warga di Kecamatan Marosepu Ilir, Kabupaten Batanghari mengalami mati mendadak. Wabah yang menyerang hewan ternak jenis kerbau ini membuat pemilik ternak di Desa Terusan, Kecamatan Marosepu Ilir dan desa sekitarnya menjadi panik. Pasalnya, hanya hitungan hari ratusan kerbau mati dengan sia-sia. Rata-rata kerbau yang diserang penyakit pada usia muda dan ternak yang sudah terjangkit tampak terlihat lesu dan tidak mau makan. Jika tidak ditangani dengan cepat, dalam hitungan jam kerbau langsung mati. Menurut warga sekitar, setiap hari kerbau yang mati mencapai 8 ekor. Jika ditotal selama wabah menyerang di Desa Terusan ini, sudah hampir ratusan ekor. Itu sekitar 10 hari ya. Sekitar 10 harian ya. Kerbau itu kan mayoritas saya per hari itu puluhan. Kalau sehari itu sampai kemarin yang puncak itu sampai 8 ekor. Yang mati sekarang dari sana 7, di sini berapa Pak Ji? Sekitar 5. Itu 12 ekor yang mati modal. Mati modal. Jadi total yang terkena penyakit ini berapa banyak? Ini yang masuk di kawasan ini yang hampiran 100 ekor. 100 ekor kerbau sudah ya. Menurut pihak desa setempat, penyebaran penyakit yang menyerang hewan ternak di Desa Terusan ini sudah dilaporkan secara lisan ke Dinas Perkebunan dan Peternakan Kabupaten Batanghari. Warga berharap agar pemerintah daerah segera turun tangan dan mencarikan solusi agar penyakit hewan ternak ini segera pulih. Mendadak, kadang-kadang tuh nyanu tuh kan menung, liu meleleh. Itu udah tuh udah lama tuh 24 jam tuh paling lama tuh mati gitu. Kalau kita tuh kadang-kadang yang umur setahun tuh banyak juga kena, umur 2 tahun kena juga. Jadi galau istilah apa penyakitnya kami tidak tahu kan. Ini kok yang mati dalam 20-an ada, yang tak pakai shot 20-an ada, sekitar hampir 100-an kalau hitung pari itu kena tuh lah dikasih tahu orang dinas katanya kan. Rasa penyakit-penyakit di situ. Untuk mengurangi kerugian dan kematian jauh lebih banyak lagi, sejumlah peternak terpaksa memotong paksa ternaknya dan menjual dengan harga yang jauh lebih murah. Dan selama hampir 2 pekan ini, peternak mengalami kerugian ditaksir mencapai 10 miliar rupiah lebih. Belahno ya.